Pamiarsa, duaning sampun kawedarang pawarah antuk ngwatesin parikrama sane nyarengang akeh angga, nanging ring makudang desa adat kantun ngamargiang pawai ogoh-ogoh. Manut kelian adat Banjar Kaja Sesetan, I Made Sudama, sajeroning parikrama pawai ogoh-ogoh, nemonin rahina pangrupukan warsa 2020 ne mangkin, jagi kamargiang. Tetujonnyane, wantah ngicenin galah majeng para yowanane sane sampun puput ngaryanin ogoh-ogoh. Duaning punika, nabdabin pangupaya antuk nambakin panglimbakan virus corona, pawai ogoh-ogoh kawatesin wantah sida mamargi ring wewidangan banjar soang-soang tur ngantos galah 10 wengi. Tiosan punika, kawentenan ogoh-ogoh puniki taler kasemprot disinfektan sadurung ngiterin wewidangan banjar. Untuk ogoh-ogoh, kan begitu, Pak, ya, ogoh-ogoh. Kemarin kita juga rapat mendadak di bendesa, bendesa adat, kan. Dan kita sudah artinya bersikap di desa, tidak mungkin juga kita akan tidak mengadakan pawai ogoh-ogoh karena anak-anak sudah terlanjur, artinya ogoh-ogohnya sudah jadi, kan, artinya, cuman tetap kita atur nanti. Satu, pengaturannya, jamnya harus sampai, tidak boleh lebih dari jam 10 malam. Karena di sana akan ada, sebelum pawai itu dilakukan, nanti juga akan ada penyemprotan di soang-soang ogoh-ogohnya untuk antisipasi virusnya. I Made Sudama ngwewehin paiketannyane nenten ngwatesin krama sane jagi arsa miarsayang pawai ogoh-ogoh puniki. Dane mastikayang rasa eling krama ngarepin baya COVID-19 janten ngawinang pangrauh krama nenten ramia sakadi pangrupukane riin.